vas faire tes proutes à l'intérieur. Regardez. Écoutez. Alors, du coup, le slime, il colle pas. Même mon affaire, il colle pas. À part le slime à ma copine qui m'a collé. Mais sinon, il colle pas. Ça, si on le jette dans l'air, il va coller. Donc, regardez sur les armoires comme là. Il y a aucune trace. Donc, du coup, par contre, il y a peut-être des carrelages. C'est normal, mais il n'est pas quand même. Alors, tu vois une place sur la route. Il est sur la route, donc à tout de suite. Il arrive. Alors, tu vois une place qui arrive. On va faire un vidéo à deux, donc à tout de suite. Ouais, tu vas te lever. Ça va? Hey, mais non. Salut les gars. Aujourd'hui la vidéo en compagnie. Bon voilà, je vais vous faire voir un de mes dessins que j'ai fait il y a... Voilà, je vais vous faire voir un dessin que j'ai fait il y a longtemps.